Hello friends, haino hai lamsogo norokno ani o YouTube channel o. Hwnkhe phaidi tini mwtaisa nai nailai Kokborok kok to English kok bahai khe translation khailai. Hwnkhe phaidi nai nailainai tini tamo tamo kok tong. Puila kok wngkha, jolinani moton tamo tong ba aro? Aboni meaning nai, what's there to anger? What's there to anger? Next wngkha, kapnani moton tamo tong ba aro? Aboni meaning nai, what's there to cry? What's there to cry? Next wngkha, chanani moton tamo tong ba aro? Aboni meaning wngkha, what's there to eat? What there to eat? Next wngkha, uansuknani moton tamo tong ba aro? Aboni meaning nai, what's there to think? What's there to think? Next, nainani moton tamo tong ba aro? Aboni meaning nai, what's there to see? What's there to see? Next, baknani moton tamo tong ba aro? Aboni meaning nai, what's there to distribute? What's there to distribute? Next, nono rinani moton tamo tong ba aro? Aboni meaning nai, what's there to give you? What's there to give you? Next, sanani moton tamo tong ba aro? Aboni meaning nai, what's there to speak? What's there to speak? Hwnkhe tini bagwi aswkno, video hamjak hwnkhe ba like khaidi, share khaidi, tai channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai khe hambai, khulumkha.